Ia, talofa. Malo le soifua manuia, malo le folau lenei vaega o le aso, po o lenei vaega o le afiafi i Samoa. Ua leva le po i Amerika, ia, Australia, po o se mea ua tea le 5, tea le 6 i Australia, Niu Sila taimi tutusa, Amerika Samoa taimi tutusa. Ioe, a o tulaga lena, malo le soifua manuia, faafetai i le Atua, lenei ua aulia mai le afiafi lenei o le Aso Tofi lona aso 6, o le masina o February, February, i le tausaga 2025. O lo o faaauau pea ona pepe le tausaga, ia, aua o lea, o le savaliga ia, o lea e vave lava le alu o le aso. Vave le alu o le aso ia te i tatou o lo o galulue malausui galuega i lea aso ma lea aso. A o le augaofofale, kama foi na e lae ua oo le faasologa o lana kalega ia po o faapea ua tuai ona toe oo mai le Kirisimasi. A o lenei faatoa uma atu le Kirisimasi. Ioe. Ia, malo le soifua manuia. Faafetai. Ia, ua tatou mafuta foi i luga o upega tafailagi pei ona masani ai afiafi o aso taitasi. Ia, tatou talatalanoa, tatou talatalanoa ma po o ai foi le a tatou faia tala. Ioe, le mafuta mai ia le susuga ia Matailiga Pasi. Ia, manaia ia o le musika. Na pau si au tuualalo ia Matailiga Pasi. E tau maualuga laitiiti lava ia le sound o le mo le mea faaili. Ae tau le maua atu le quality o le leo. O le leo le isi fofoga o Matailiga Pasi, sole, e te fai atu lau tala. Ioe, e muliga foi leo o lo o matutua foi ia na usua le faasala i aso i pese faaleaganuu. Ae manaia le tulaga o le taleni, manaia le musika, lelei ia Matailiga Pasi i le tulaga i mea faaili, toe pau lava lena. Ua tau leo tele laitiiti mo mea o mea faaili, ae ua le lagona ai le matagofie naua aulelei, ioe, o le siufofoga o le tamapese. Malo le soifua. Faafetai i le faaavanoa o lenei taimi tatou te mafuta ai luga o le tatou YouTube. Ia, Lui Kunwaiu. Oi sole, ke fai atu, ese le taufeai o igoa o nei tagata. Lui Kunwaiu, malo le soifua manuia. Ioe. Ia, o Amelia Faamoana, ia, o le susuga ia Ia, se u kikilo atu, se u kikilo atu. Ia Timu, Timu ia i Paepae Tele. Oka se aulelei o le igoa. O le, ua tau faaletonu ou eyes leaga o lea ou te leaga o lea ou te le i malosi lelei. Ae a oo foi i le taimi na malosi lelei kota, e susulu atu lava le mea, fai atu e muliga foi moli o vaalele ia feoai i le ea. Ioe. Ia, o le susuga ia, si ou toe tago tau le igoa lea, Timuia, Timuia i Paepae Tele. Talofa, malo le soifua, kia orana. Ioe, malo le soifua James Esera, malo le soifua manuia. Ioe, ia, ma vaavaai i le matou vaega i luga o le YouTube. Whatever you want. Sorry, e sao. O Fuatino Iosefa, ia, o Kelly Heather. Mafuta mai Niu Sila. O ai isi? O ai isi lea ua mafuta mai? Selina Siosi, ma le toatele o si o tatou atunuu. Ioe, ia, vaai lau like. Taimi ia e ke luga i le tatou live i luga o le tatou YouTube. Vaai lau like makota. Like, share and subscribe. Ia, aemaise foi la o luga o le tatou Siavii Tea Peato. Ioe, la e vaavaai le faamanatu mai e talofa e. Ai o se alo e faasino i le tama matua ia Tea Peato. Ia ua le faaiu mai ia Tea Peato. Ioe, ia aua o le faletua o Tea Peato lea na maliu, e aiga lelei matou i Vaitoloa. Ioe, ia si tinā foi ia Sieni. Ioe, ia lea la o lea ua mafuta mai. Ia malo, malo le soifua i lenei vaega o le afiafi, Lita Folau. Ioe, ia, o Ao One, Ao One Pula, malo, AK Sunshine, ioe, ia, Fuatino Iosefa, o Filimaua, Elijah Samasoni, tatou atu i luga o le Facebook. Ke ua faapea ua faaauau Amata Tualogo, Simi Timai, ioe, Iona Tanasaia, Iona Keti, ia, Ioasa Numialii, Tagoai Ronnie Tautasi, Caroline Alauni, ioe, Taateo Iloa, Faafili Faanana Asiata Solofuti, malo le soifua manuia si ou uso ia Manatu Lelei, ia Iulieta, ma si ou uso matua toeaina ia Taito Tivoli. Ioe, Safune i Tuuga, Lomia Tietia Stevenson, malo le soifua manuia. Maria Toafa Heather, ia, o le susuga Hipolitos Vele, malo le soifua manuia lenei vaega o le afiafi. Luaipou Unasa Toilolo, malo, faafetai le faatasi mai, faafetai le tatou mafutaga foi faifaipea. O Pati Fiti Leilua, ioe, ia, o le susuga ia Eni Fiu Taateo Iloa, o ni paaga masani, Rosa Sefulu, malo, ioe, lea, lea foi ua toe faamanatu mai le tatou saiu, saiu, pai, pai, ioe, Risa Poto, ioe, Teine Savaii, malo le soifua manuia, Moe Fiu, ia, Silupe Vaelei Hicks, ioe, ia, o Aufanua Livi, ia, o Maui Pago Tanielu, Gaiuli Leausa Tanielu, ioe, Aso Tolu, oi si ou uso aoao mai Amerika Samoa ia Timo Laolagi, malo le soifua manuia. O Lakena Mid, Aso Tolu Avei, faafetai le faatasi mai i lenei vaega o le afiafi. O Naira Neru, o Loms Heads Migao, o ia ua i ka fio lae, ua kai sese a se kauga o ka sala, ioe, ia, ma Lydia Jacob, ma le toatele Teva Fenika, talofa e Paul MT, ia, la alu atu tatou, ia, pei ona i ai lenei vaega o le afiafi. Ia, le maua foi lou suafa i lenei taimi i talanoaga i le amataga. Ia, o lea o le a taumafai lava e faasolosolo atu ma o tatou talatalanoa ai seia faasolo lava ina maea le tatou talanoaga ma le agaga e tumu i le faaaloalo tele. Faafeiloai nai faafeagaiga o mafuta mai ma o latou faletua, le aiga Sa Levi, i so o se fatafaitaulaga, aemaise le tapuaiga a nai o tatou tinā ma tamā matutua. Ia, o lo o tapuaia o tatou faiva, e le gata i galuega o aoga a nai fanau. Pauli, Tali McFall, mafuta mai Amerika si ou tinā ia Pauli. Ioe, ia, faafetai le faatasi mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, o lo o manuia si o tatou aiga. Ioe, Reupena Pesefea, Aso Tolu, o Malae Maae, Skei Liuliu Sione. Ioe, malo. Ia, faafetai le motoga. Ua moni le agaga faafetai i le tatou kamupani ona faaauauina le tatou auaunaga. Ia, le auaunaga e tuuina atu ai a tatou polokalame o aso taitasi, ae o lo o faaauau faapitoa mo le faamati. Ioe, o lo o faaauau le faapitoa mo le faamati. Ua uma lenei vaiaso ou te le i faigaluega, faafeiloai atu le Vao Toalei, io Cappy, Tauanuu, ia, o Fale Seinafo lava, Amelia, o Pela Mala Aso Pauga, Isaia Tema. Ioe, o lo o faaauau faapitoa le tatou moa toga mo le faamati. Aua ne i galo, a faapea o i ai ni au seki nofoa na aumai atunuu mamao, amata ona leaga momi, ua amata ona pei ua faaletonu le ie, ua leaga ia, ua leaga lau papa, e mafai e le auaunaga a le tatou moa toga ona toe faafou. Ioe, ona toe faafou. E sui e matou le momi, e sui e matou le kama lea ke osooso atu ae pei e pugapuga mai, sui ma le ie. Ia matou ie agagatā, ioe, agagatā, i ona lanu eseese ma ona sikaili eseese, i ma manu eseese e ke le i vaai muamua ai i Samoa nei. Ioe, se auaunaga faatuatuaina, tulaga i faletalimalo, faafesootai mai le 27001, ia, a o le tatou fale i mea fale ma tulaga i mea faapena, ia, faafesootai le 31898. Ia, pe tusi foi i luga, ia pe te valaau foi, pe tusitusi i luga o le Facebook Messenger a le tatou Moatoga. Iosefo Venasio, mafuta mai luga o le tatou YouTube. Io, Sitivi Solia, malo le soifua manuia. Limoni, Limogi Fanuu, sorry, ae. Sorry, ae. Se vaai e igoa. Vaai le igoa lele i luga o le tatou YouTube. Ia, afai lava o laga ia, o laga ia lea igoa e fiafia i ai. Ia, faapea, Limogi Fanuu, malo Kota. Ia, malo le soifua manuia Limogi Fanuu. Ioe, Osa Lalomanu, ioe, malo faafetai le mafuta mai. Tolai, ia, o Laina Masoe, ia, Iosefo Venasio, o Pausa Tupuola, o Pausa Masene mai Anchorage, Alaska, malo Kota, oi ka fiola e. Le atunuu na ou fanau i le mea lena na ou sau i inei, ou te le gafatia le malulu o le aisa. Ioe, faafeiloai atu. Matalena Su, ia Solo Talo. Faafetai mo Toga i le avea pea ma faaauau pea le tatou auaunaga. E i ai le valaaulia a le afioga i Loga e Lupematasila i luga o le tatou Radio Samoa i le taeao a taeao. Aua ne i galo si o tatou atunuu, tatou o atu i ai po o le a le valaaulia lea. I luga foi o le ala leo foi a nai tamalii foi o si o tatou atunuu. Ioe, o tulaga na. Lea la na faailoa mai Lupematasila, e i ai lana valaaulia taeao i le 9 i le taeao i luga o le polokalame a le Radio Samoa. Ia manaia. Ioe, ae ese ai le matou polokalame i luga o le leitio i Samoa nei. Lea ma te o ai e faafiafia le manava ai o galuega i afiafi o Aso Faraile taitasi i luga o le alaleo a le tatou leitio le Radio Polynesia i le alaleo o le Talofa Faamo. Ia i le tautua a le kama o Seleni ma le kama o Enox, ioe, ia ma galo e te au le igoa o si tamaitiiti la e tiute i le taimi la e masani foi ona tiute i le afiafi. Son, Mele, aumai se tavai. Ioe, o le tulaga lena. Faafetai Moatoga, faafetai Lupematasila ma le faletua ia Sufali, Fuimaono Sufali, tusa ai ma le faaauau pea o le lagolagoina o le tatou polokalame i afiafi taitasi. Faafetai foi i le Precise Samoa, faafetai i le Vaoto Valley Car Rental, o le Grace Rentals, ia aemaise o le auaunaga a le Aotearoa's Fashion i Australia. Ia ma le susuga ia Tupuola Faleatua o le tatou auaunaga o lo o fai mai i Australia i Sini, o le tulaga i le Pacific Finance Centre. Ae tatou te le i o atu lava faamolemole, e ao lava ona toe faailoa atu si faasilasilaga lenei. E ao lava ona toe faailoa atu si faasilasilaga lenei mai i nisi foi o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le faalauiloaina o le tusi. Ioe, o le faalauiloaina o se tusi. O le tusi na tusia e Dr. Namulau'ulu Gaugau Tavana mai le afioaga o Saipipi, Safotulafai, Savaii. O se tamalii foi o le atunuu sa faapea ona faiaoga Professor PhD i le Brigham Young University, i le BYU i Provo, Utah, Amerika. O le igoa o le tusi, o le Aga Faavae, ioe, Aga Faavae, le igoa o le tusi, Aga Faavae o Samoa, po o le Core Culture Value of Samoa. Core Culture Value of Samoa. Ioe, o le faamoemoe lea po o le talaina o le tusi lea, outou e lata ane i ai i nofoaga ia o le a ou taumafai e faailoa atu. Ia, susu ane, maua foi se avanoa e tatou te malaga e lagolago, ave le aiga, maua foi se lomiga e fai aua le, o le a se feau o lo o momoli mai foi, e sia foi tamalii ua iloga foi lona soifua tautua i tulaga i aoaoga, ia aemaise o lo o aitaumalele i atunuu mamao e pei ona i ai i Amerika i le Malo tele, ia susu ane ma tala ane aao i le aso 21 o le masina lenei o Fepuari 2025. 21 o le masina lenei, o le taimi 6 i le afiafi. Ioe, 6 i le afiafi, o le venue, Utah Culture Celebration Center. Ioe, le venue na e fai ai, o le nofoaga i West Valley City, Utah, USA. O le tulaga lena. Ia, o le isi a tatou faaaliga lava mai Utah, o lea o lo o i ai a tatou tusi lulu mo outou o lo o alaala i Utah, pe taulalata ane i Utah, pe i le tulaga foi lea, tasi le itula, lua itula, tolu itula, mai le nofoaga o le a taua atu o lo o maua ai le tusi, faafesootai ia le susuga ia Manua le Sa, Namulau'ulu Auimatagi, Hannah Brown, ioe, faafesootai mo sau tusi lulu o le saili le amiotonu. Ioe, faafesootai lea tamalii o le atunuu o se sui o le komiti a Matailiga Pasi, ia po o le komiti a le tatou Fast Supporter i Utah. Faafesootai numera telefoni 821 803 70. Toe faafofoga mai, 821 803 3970. Ioe, ae mafai ona e fesootai ane i ai, ia ma faailoa ifo le vaega o le atunuu o lo o, le vaega o lo o e i ai, po o le nofoaga o lo o e i ai, e mafai lava ona tietie atu e piki lau seleni, ia ma tauaao atu lau tusi i le taimi lava lea. Ioe, ia, faafesootai ia le se tamalii foi iloga o si o tatou atunuu, tulaga i le aganuu, tulaga i aoaoga, ia aemaise o se sui o le komiti a le tatou Utah FAST Supporters, ia, po o le talaiga ia Manu Alesa Namulauulu Auimatagi Hannah Brown, ioe, o lo o i ai i Utah. Ioe. Ia, faafetai le lagolago, faafetai i nai o tatou tagata. Ioe, tou te aumau lava i atunuu mamao ae o lo o outou lagolago lava e taumafai e sell a tatou tickets. E le o toe tele ni tusi. Ioe, e le o toe tele ni tusi. O tusi e totoe ia te au, toe o tusi a nai faafeagaiga. Ioe, toe o tusi a nai faafeagaiga. Ioe, e le faapea o mai nai faafeagaiga i le agaga foi lea e moi lava o lea e fai faailoga, a o le agaga lava ia, ia o le fia fesoasoani. Ae a te i lava ua laki, ia o le mea lava e fiki ai le laki o lena. O lo o i ai le faamoemoe i se ripoti mai le Komiti, e masalo e oo ifo e oo ifo i le masina fou, po o le faaiuiuga o le masina lenei, ia, ua faalauiloa, ua tatou, ua tuu a tatou taavale i luga o le, o se, o se kama foi lele toso taavale, le mo le trailer foi lele e tu faatietie i luga tatou taavale e lua o le tatou sei. Ae o le a faataamilo i Upolu, faataamilo i Savaii, ia ma fai ai a tatou faalauiloa mo le tatou sei lenei, ia ma tatou fiafia ai, fai se tatou barbecue, ae lumanai ai loa fai le tatou sei. Po o ai lea o le a sola ma nei taavale fou lava, brand new mai le Asco Motors i Samoa. Ia, o le tulaga lena i nai vaega e fia faailoa foi i si o tatou atunuu. Ioe, faamalulu foi i le atunuu na fesootai mai i lenei vaiaso, mai lava i le aso Faraile, i le aso Toonai, aso Sa, aso Gafua, aso Lua, aso Lulu, lea ua aso Tofi. Na outou fesootai mai tulaga i tusi lulu. Ia tele lava le naunau atu. Ioe, ae faamalie lava i outou finagalo ona o le tulaga e le mafai ona ou fealuai ae ou te le i malosi. Ioe, ta te musu lava i Pesia le fulu, ia ona avea laia lea ma ota lape. Ae o lea ua seki, taeao amata ona fealuai atu le tatou aoga lulu, ia ma ua oo atu foi i le tatou kamupani o le motoga i nisi foi o tatou oka e pei ona i ai. Ae tatou talatalanoa, tatou talatalanoa, tatou talatalanoa i nai vaega foi ua foi tuufaatasia i lenei afiafi tatou te faasoa ai. O le vaega muamua, mai le faamasinoga, lea ua faasala tamaitai Filipino foi lea sa maua ai le tulaga i le aisa ma le ututau. Tasi ea lenei ututau ma le aisa. O le tulafono lava le tulafono. Ioe. Lea la ua maea ma ua faasalaina $4,000 le sala tupe, mafai ona ia totogia i le faamasinoga a Samoa e tusa ai ma lana soligatulafono. Ioe. Ia, lea ua maua le tupe a Samoa i le solitulafono a lea tamaitai. A le uiga o lau tala, ai ana faaalu loa faatupe le mea i soligatulafono o le aisa. Aua o le mea lea e i ai, ia, la la alu nei ua salamo faapea soli. Aua e le toe taga ia tatou, e le toe ui mai ia tatou. Ioe, e le toe ui mai i. O le a faafaigata le sau e Tulili Lavasii mai Amerika Samoa. Ioe, le mafuta mai. King Love the. Ai. Mo outou i Amerika Samoa, lea la faailoa atu. Mo outou i Amerika Samoa, faamolemole se i faafesootai ifo ia foi nei ia pau au sage. Mo outou i Amerika Samoa. A leai, e, le tou te lakalaka mai totogi mai ia te au tou tusi. Ioe, totogi mai ia te au tou tusi. Na le tuu lava le, na le tou tago fia vaai pe fia le tupe Amerika Samoa, le tupe Amerika e maua ai le $500 Samoa, o le tauga o le tusi. Afai ae omiomi atu i luga o le masini a le faletupe e $190 Amerika, maua ai le $500 Samoa, o le tauga o le tusi. Ioe, o le tauga o le tusi. Aua e te popole fua ia Kota ia, vaai, o Kota ia, pe ai pe le ai, e ola e faavavau. Ioe, o Joe Asomua, ioe, o le tau o le tusi lea e i ai $500 Samoa. E lelei ona ou faamalamalama atu faapea e faafaigofie. A faapea o lea e te faasauni e totogi mai Samoa ia te au lau tusi, pe totogi ifo i nisi o le Komiti, a, na lou alu a le faletupe faamolemole a, si omiomi ifoga e fia le tupe Ausetalia e maua ai le $500 Samoa, e fia le tupe Niu Sila e maua ai le $500 Samoa, faapena foi le tupe Amerika. Ona okomeki lava lea le fiki ifo i luga, afai e 375, 300 fia, pe 200 fia, ia pe 190 tālā Amerika, maua le 500 tālā Samoa, pe 200 tālā Amerika, maua le 500 tālā Samoa. O le kauga o le tusi. Ioe, mo le silafia e si o tatou atunuu. Ia, a o le tulaga lena. Faafetai tele. Vaai ne i te i ua tuai. O foi tatou e, o lea ua amata ona alu le atoa le mea. O lea ua amata ona alu le atoa le mea. Tatou galulue e faamaopoopo ma tulaga foi lea mo le sailiga o le amiotonu. A o le auga ma le faamoemoe, tatou te fia aifilofilo i mea nei o lo o tutupu i si o tatou atunuu. Sese lava lea tala e fai e la le itu. E ala ona latou faia nei faamatalaga, o le malosi lava, aua foi e latou te le mafaia se lulu faapea. Ioe. O se lulu pito sili nei ona maoae i lau ia vaavaai. Ioe. Le tulaga ua oo i ai. I le maualuga ma le tulaga i faailoga. Faamanuiaina tagata o le atunuu. A o lea e i ai le au, lona autu, ia, mo le sailiga o le amiotonu. Ioe, ia, o le tulaga lena, faafesootai, a faapea o oe lea i Amerika Samoa, ia, faafesootai mai au e vaai sau tusi. Ioe, faafesootai mai au e vaai sau tusi lulu, i le telefoni 7397159, ia, faafesootai mai laia lea, na avatu lea o sau tusi lulu. Ae faamalulu ia te i latou sa faafesootai mai lenei vaiaso ma nai o tatou tagata o lo o i Samoa nei, ua ka le ua ka musu lava ka te fealuai atu, ne i te i ua faateteleina le fulu, ia, ma leai ai ni tatou polokalame. Ae pei o se avanoa lelei lenei, lea o le a toe maua le malosi, ia se i vaaiga le, na o nei lava nai aso na nofonofo ai i le fale ma moka fia pepe solo i le fale, ia, lea ua toe faafoisia le malosi. Ioe, o le tulaga lena. Ia, Mase Fili Pale Taoga. Malo le soifua manuia. Joe Asomua, ia, Not Music. Ioe, ia lena tonu lava la. Ioe, ae o le a tatou talatalanoa. Oi, sole, ua ou tei agalei la. Ua ou tei ou tu i le mele'i sole. Ua laki lou le lavea le matou mele'i i lou tei na ou tei ai. I lou vaai atu i le, i lau tama, i lau uo. Ioe. I lau vaai atu i lau tama o Faipa, Canada. Sole, ua aumai luga faalauaitele le tusi e faailoa mai ai. E le iloa po o fea o ia le loia ai. E feoloolo pe ana faapea mai, e feoloolo pe ana faapea mai, o ia e le o se loia, o ia la e ai e loi. Fanua ana sue atu la ia le taimi nei ua maua. A o le mea lea na fai nei, mea la le maua. Mea la le maua mo le tagata. Fai atu ai foi i lea tamalii. E sao e atamai. Ae te iloa le ituaiga atamai lea na i ai, lea ua aliali mai. Mea la lea tau o le atamai faavalevalea. Ua le iloa pe atamai pe poto. Nini. Ice water. Ioe. E atamai. Ae ana leai lava ana mea ia na fai mai, e le iloa e le lalolagi sole ua i ai ma le faavalevalea. Tuufaatasi loa lona faailoga mo le atamai faavalevalea. Ioe. O le a la le matagofie e te fealuai mai ai? A, le a le matagofie? A o le alu o si au mea lea ua fai nei matautia. Ioe. Alu o si au mea lea ua fai nei matautia. Ioe. Ua leai lava se ese o lou gutu tulou le faafofoga a le atunuu. Ma le itulau lele foi, ua vaai atu foi lele foi, ua sa mala solo mai ta ita i luga le page a le HRPP. Shh, ke fai atu. Ua laki alii solo o au. Ua le la lau tala ua laki o au. O le susuga ia Asiata. O ai isi ia o Savea. O si toeaina ia Vui Masinamua. O ai isi tatou vaega ia lele o faapapatiu mai luga o le itulau o le HRPP. La e maua ai ni tagata e mulimuli i lena itulau. A o lena itulau, ke loa lau tala sao i tagata na e mulimuli ai, na o vale lava. Na o vale lava, na e o e comment i ai. O le tuu atu ai i luga e le au e fake page, o le au vale o latou tusitusiga i luga, mumu ane i ai. Tai pei lava mo le mea vevela e palasi le sami ae vaai le mumu. Faapena le mumu e mumu i ai. Ke le tai ou popole i tagata ia. Le taitai ou popole i ai. Ioe, faatoa ou taua oe o le tagata tele le fatu, pe a e sau e fai mai ia te au, o au lea na ou comment, o lau comment lea ma faaali mai lau telefoni. Ona ou fai atu loa laia lea, tago mai si ou uso, tago mai le ta faatau lea e taofi, ia se i ou tago atu i lau taga pe i ai se tupe e avatu e te pasese ai. Ioe, tagata faapena ou te manao ai. A, tagata faapena e tele le fatu. A o lou oso lea i luga i i, a, pei e te fia foi lele, le uiga o lau tala. Po o le ai se eseesega o tagata ia i luga o itulau ia supporters a le HRPP, a, ma, ma lau tama o Faipau, Pulotu, Canada. Ioe, se vaai la i ai i le faalumaina, faalumaina atu ai ma toafa, a, le tulaga maualuga o lona aiga i Samoa nei, i ona tuaa e le tau fesiligia ia tagata, o ni tagata e lelei tulaga i tamaoaiga. Leaga e lelei matou faigauo ma, ma, ma tuagane o toafa. Ioe, tulou lava le suafa Aumua. E lelei le matou mafutaga ma, ma tuagane o Aumua. A, ae o le tagata lea o leaga e fai mai le aiga, o le tala lea a le aiga. Fai mai le aiga o le taifau le mea, tulou. Ioe. Leaga o mea uma e fai e le aiga, e le sau sau totonu o le fale, ae alu taamilo i tua i le umukuka kamikami mai ai, ma faalogologo po o a tala ia e fai. Ioe. Ia o le a la le matagofie e toe kamikami mai ai se vai ua iloa atu i le lalolagi. Fea leitio foi ae sau, ua sao lava le faaiuga a le Faamasinoga i inei i Samoa. Ua sao lava le tala a le Faamasinoga fai atu ia oe vaai. Ana pula lalo mai a le Faamasinoga faapena ma vaai. Ua e vaai atu le faitotoa paepae lale. A, aofai lau timogo ma e alu atu ai i fafo. Ioe. Aofai lau timogo ua laki aga vave iloa le Faamasino e le i aveesea ia ia pau. Fai faapea le Faamasino, aofai lau timogo ululi gale. A, ma, ma, ma afei atu lau tau fui pau ma e alu atu ai i fafo. A o le sau lea na sau ai nei sole se, e, e ke taamilo i le lalolagi e maua lau tau faavalea i nei Samoa. E te le sao ia matou i nei Samoa i lau tau faavalea. Ma o lena foi ua toeitiiti lava maea tapenaga a nisi o aiga i a latou tagi tupe ia sa, sa e gaoia. Ma e alu e fia lelei ai, ioe, ma e alu e te fia lelei ai ia Aumua. Ioe. A fai atu lou, a fai atu le susu o lou ie i le taimi na alu atu ai le toalua o Aumua ia te oe i lau mea na fai, a, i le faiga o mo i le faiga o mo le kala le mau foi lele na e faia. Lea na e faavalea ai tagata Samoa, ae leai ma se tupe a tagata na maua ai. Ioe. Ua maua uma e au mea uma. Ioe. Alu atu lava le toalua o Aumua, a, e i ai lana fanau. Alu atu lava vaavaai lou pala na e pala ai. Ioe. Se vaai la i le makaga. A, ae a e fia kama mai nei ma lalau mai lou aivalea, lalau mai, ou te le iloa po o le a lou vae lea e te fai mai ua, se i tulou le faafofoga a le atunuu. Ua e alu tusi i luga fai mai, ia lou vaega ua pala. O fea mea o pala ai lou vae? Ou te iloa faatoa pala lou vaega ua ou titio ou nifo. Ioe. E te iloa faatoa pala i ina le vae o au. A, ina ua lave lelei le... A fai atu alii toeitiiti i aso uma, ua, lea ua ou nofo mai nei i le fale ona ua ou mai i le flu. Ioe. A toeitiiti i aso uma, ana pala lou vae ou te le fealuai. Ioe. E tūtū lau taavale i tai taulaga i aso uma ou te fealuai solo. Lalaga ane i lea tulimanu, fai tatala ane ma loo matutua i le isi tulimanu. Ioe, o lau mea lena lea i ai. Ioe. Ou te alu i tai, matou poka ane ma toeaiina i le isi itu, poka ane ma loo matutua i le isi itu. Ioe. Matou faia ane tala o faletua o nai faifeau i le isi itu. A o fea la? O ana pala ua ou nofo fale. Ioe. Lea e molimau le atunuu lea e malaga mai Samoa, matou feiloai. Fai mai sole, ou te fai atu o tala lau tama faipau fai mai alii ua pala lou vae, a o lenei alii e a e toe alu i le manusina alii e te fai atu vaai fai faalelei. O le manusina o le auakege. Soifua manuia i si ou uso ia Taatiti Livi, i e ese lenei tama. Ioe, ke fai atu lau tala, fai atu lau tala, ai ua sao, ai ua sao le leaga o maka o lau tama o Taatiti. Ah, o le isi lama le lea i ai nei. I si ou uso ia Taatiti. Ioe, si ou uso ia Taatiti. Ioe, mo le silafia e si o tatou atunuu. Ah, mo le silafia e si o tatou atunuu, so o faamatala le mea lea ne i te i ua, ua i ai foi se manatu o se isi faapea. Ah, o si ou uso ia Taatiti Livi, Livingstone. Ah, o le tuagage o le maita'i lea o Pekiga. Ioe, o le tuagage o Pekiga. Le tatou te fika, e oo ia te au e iloa lelei au e Taatiti e ese lou ika i lona tuafafine lea. Ioe. Ae ua fiu foi nai tama, ua fiu foi nai tama ma tuafafine e fautua i si o latou tuafafine lea. Ia, ua malosi lava le, ua malosi lava le ia faiga uo a pekiga ia i tagata o le HRPP. Ioe, ua malosi lava. Ia, ae laki foi tuuaga, ia o nai tamalii foi ua lava le tofa. Ioe, e i ai lo latou agaga, ia a sala le lalafo ai foi e tagata upu i ai ia pekiga ia, oka foi se le mafaufau o le sau a pekiga ia. A o nei, a o nei uso ma lenei aiga, o ni tagata lagolago o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ioe. Ia, si ou uso ia Taatiti Livi, malo le soifua manuia. Ioe, o a mai oe le uso? A, fai ae totogi lou pasese ae sau se i ka o, se i ka o, se i ou oo i o le mea lea e te manao ta te oo i ai. Ioe, ia ma le faafofogaaga a le atunuu. Lea la ua oo lau talanoa i i. A, o le mea fai lau tala, lele ua matuai makilatila mai lava i luga. A, aso 4 Fepuali, a, Mr. McCarthy, a, ia po o le Makakafi, a, tulou le suafa leaga o le faaiu le mea. A, te faatulou le suafa. A, la tatou alu ia Pau, Mr. Pau, 4 Fepuari 2025, we advise that Mr. Pulotu McCarthy, also known as Pulotu Alofa McCarthy and Pulotu Canada Alofa McCarthy, is not a lawyer, ioe, and does not hold a current practicing certificate. E matua misi a ua lava fuaiupu nga. Ioe, o le a le mea la ala ai tatou o i le loloko o le tusi e atili ai na e atili ai na sao ai Pulotu ou te le iloa na. Ioe, o le a le mea la ala ai ua lava le fuaiupu lena, la e faapea mai, a, is not a lawyer. Vaavaai ai. Ioe. Talofa e. A, ae na o le laulau mai e lau uo o lou aivalea, fai mai, alu koe alu i le aoga. A uma ona tuli ia, ia si toeaina o le o isi tama o le o, fai mai au ia o le toeaina, Leiataua lea Savea, tuli Leiataua lea Godfather, tuli atu ai ma Pio Vaoliko. Ia ma si uso ia, ia Asiata Pio Vaoliko. Tutuli uma tatou fai mai tatou te o i le aoga. Ioe, tuli atu au fai mai, fai mai koe alu i le aoga. Ioe, se i vaavaai la i ai. Ae se i vaai nei la i ai le faailoga o le, o le pisapisa ai nei, a o le leai. E leai se mea. Ioe, a faafogafoga mai si au uo, vaai, tago si au uo e toe tatala mai au. Le iloa po o le a le mea ua e tago ai fua poloka, tago toe tatala mai au, ta galulue faatasi, e toe faalelei lou olaga. Ioe, ua tele lava mea ua e faaletonu ai, a, ona ua e alu i le kāiga. Ia lele la, lele la ua e tu i le mea vevela, ia once la ia, ioe, once la ia, fai mai le tala faafafine, e, ua ioe, ua ala, ioe, ioe, i koe fia, i koe fia ganuganu mai la o le a, ioe, mataga. Soia ia e, o le matou feaganui atu lava e le sao matou, e le sao le faaleoga o matou upu e oso mai, lalau mai le matou aivalea. Se matou gagana. Ioe, se matou sa'u gagana le Igilisi, leai. Ioe, o lau lava gagana ou te faamemelo i ai, o le gagana Samoa. A o lou oso mai lea lau le aivalea fai mai ou te le iloa ganu. Ae, Pulotu, ou te le iloa ganu. Ou te le iloa ganu. Ae, e aoga i le a le ganu ia au? O le a se mea e aoga ai le ganu? E maua ai se meaai a lau fanau? E faasupo le ganu e aai ai lau fanau? E aveifo le ganu e ai ai le faalifo a lau fanau? No. No. A la e mafai na, a, na fai le gagana Samoa lea ou te talanoa atu ai. O lau galuega lea. Ioe, o lau galuega lea lea ua fai. A, e le gata e logo puialii le atunuu, faafiafia le atunuu, ioe, ma fai tala o le atunuu. Ioe. A o lou sau ma e laulau mai lo matou aivalea, fai mai matou te toe o i le aoga. Ioe. Fai mai matou te toe o i le aoga. Ia gale, ua tele lava ou mea ua e maua ai. A, ua toulu ou gifo i le malosi o le aisa. Isa. Paulo le fai polokalame ua avifo molemole, molemole, le a le igoa o le mea? Molemole mouth nose, a, ifo e kava ai gutu. Ae leai lava ma nisi o fia faalogologo i le elo o ona gutu i totonu o le potu la e fai ai. Na o ia lava malaga mai. Ae ua matuai avifo lelei le molemole, molemole ia afo ifo e fufi ai le elo o gutu. Ona o le a? E galo iā ia. E galo le tagata e tago i fualaau faasaina, e le i oloa. Ioe. Ia a olo pe afai o tae gifo faapipii. Tuu laia. Tuu nei, alu age loa i lalo. Alu age i lalo toe mafaufau. Se ua tauvalea atu ai ma aumua ia te oe, lea foi teine o aumua. Talofa aiga i ona tuagane ma si ona aiga ua tau atu ai lava ma aumua ma lo latou aiga le tu lelei ma tauvalea atu ai i i i lea ituaiga tamaloa sao ai ia tagata o le aiga na matou fetaui. A, Kota, a e toe fetaui loa i lau tama o Faipau, ia, faataavilivili loa i pau a lau taavale. Ese le inosia e le aiga o Aumua. Ioe, ese le inosia e le aiga o Aumua. A o le taimi na tuu ai le mea le gutu, a, e le toalua, toalua sao o Aumua, toai pala. Sole toa vaai, e, lau moi a. Ua pei ua e vaai molemole taifau foi lele ae fefe. A, pei ua e vaai molemole se i tulou lava le afiafi, molemole mea ola ae fefe. A, pei foi lele ua gagau i lalo taliga. A, ua gagau i lalo faapea taliga. Mimiti totonu puisu. Ioe, taai totonu lau gutu. Sau lava le siusiu, sau egeege lalo i le fatafata. Ioe, maumau le taimi. Tuu laia. Tuu laia. Faatalanoaga Tusitala ma le Tamaitai Palemia. Ah, faatalanoaga Tusitala ma le Tamaitai Palemia. Se i tou faafofoga ifo i le mea lea. Se fua mai la, se tau mai i lau mau lena e aumai, o tupu le mea lena. E i ai se tupe, e i ai sau tupe ua le maua. Leai, o le, leai, o le, o lea ou te fesili atu, auā o lea e faaauau le Malo. Ona o le a? O le finagalo o le Palemene la i tai. Lea ou te fai atua, e fai loa le tonu i tai, ona fai laia lea o le mea lena e te manao ai. Ae o le mea lea e tupu, o lea e mafai ona faaauau le Malo. Ae i lenei lava mea pei ua tigaina le atunuu uma le pelepe. Fea le fua o le mea lena? Lau Afioga, e fai lau folasaga i le Palemene, taatia atu pea la e le Palemene e fai mai e latou le faaiuga. Ae na e te silafia lelei e lau Afioga, leai se faipule e fia alu ese i le taimi lenei e alu e fai se palota. O lona uiga, e fai tupu o le titi, ae le tigaina le atunuu, o le a la le mea ua le fai se faaiuga e latou? Leai, o lau faauigaina lena. O lau faauigaina, o la ua i ai le maliega e ui e le faaleoa, e faaauau pea le faigamalo i le Pule Faatonu, aua o le mea lava lena sa tatou sau ai. Maliega e le i faaleoa. Upu lea lea ua pikia mai i le tamai mea lea. Maliega e le i faaleoa. Maliega e le i faaleoa. O au, o au, o au lenei ou te tuufesili po o a ia pe po o le a le mea ua, po o le a, po o le a le uiga o ia mea. Maliega e le i faaleoa. Ioe. Manaia ia o le osofaiga e le Tusitala lea na osofai ai le mea lea. A. Lea e te silafia lelei oe le Tamaitai Palemia, e leai se faipule e toe fia foi i tua e fai se faiga palota. O le mea moni, a, o le tagata ia ua matuai nofo ma tapena, a, e i ai le fatu matuai lapoa, a, e i ai lagona foi lea mo le mea amiotonu, foi e fai le faiga palota, alu loa e fautua le Malo e o e fai le faiga palota. Ke loa e ua gaugau ua tatau ona o e fai le faiga palota. Ioe. Tatou toe o e fai faiga palota. Nei, nei lava. O le mea lea e tupu, matua fealofai lava. A. E osofai atu e le fesili, e uiga i atunuu ma le latou tilotilo mai. Ae sau le tali, ua i ai sau mea, ua i ai sau tupe ua le maua, po ua, leai. Se le o lena. Lea ua i ai mea ua toalia. Ioe. Ua le mafai ona faatino ni mea. Ua le o i ai le numera e mafai ai ona faatino ni mea. A o le upu lea e fai mai, le maliega e le i faaleoa. O le a le maliega lea? Le a le maliega lea? Ioe. Le a le maliega lea? Ia la, la o atu i le Palemene o atu e, o atu e, o lea e faalogologo le atunuu ma tapuai le atunuu. Ua le manatu le tapuaiga a Samoa na ala ai ona tou saofafai i totonu o le Palemene. Ae fai ia maliega le faaleoa. E le o mafai ona tali le mea lea. Lea la tou te iloa e outou le maliega le faaleoa lea. Ae tou te le tilotilo mai i le mea lea e tupu i le atunuu. O le a le mea lea e tupu i le taimi lenei i le atunuu? Aua ne i outou fai mai e leai se mea e alai ona tau tatala fua le atunuu i mea ia, o mea ia o mea faapolokiki. Leai, leai. Ia te au e sese, e matuai sesee lava le ituaiga, ua ou le iloa po o le a le tauga e tau ai. Fai, fai le matou leo leaga o matou na palota outou. Tou te le o atu tou te tafili saunoa. Tou te le o atu tou te pule ma le malosi. Ua tatau ona lagona se matou leo, leaga lea ua matou vaai atu ua malepe. O le fesili la, o le a le Vaega Faaupufai lea? Sa tatau ona fesili ai se tusitala analeila. Faamolemole Fiame, o le a le Vaega Faaupufai lea tou te i ai? O le a le Vaega Faaupufai? Aveese le upu tou te i ai. O le a le Vaega Faaupufai lea e te i ai? Manaia ia o le faasoa a se tamalii na ma talanoa analeila. Ma talatalanoa ma ua matuai uma i luga, matuai pupuga uma i luga o gaumu taivalu o mafaufauga o le atunuu i le mea lea. Ma aua ne i outou manatu faapea e leai se matou feau i le mea lea e tupu. Leai. Leaga o matou o tagatanuu, e i ai le matou aiatatau matou te tautatala ai i mea ia. Ona foi o lea ua taape, ua malepe. E le o mautonu le atunuu. Ae faafefea ona aumai ia ituaiga tali faavalevalea faapea? E lau tala sao lava, ou te le taia ou lafi i le ata o le laau i le mea lea. Ou te le, e le iloa po o le a lau tali ou te lafi ai i le mea lea. O au o le tagata Samoa, o au o le tagata Samoa. Lele ua malepe, ua malepelepe. E fesili le fesili i le vaai mai a atunuu i fafo, ae tali i le tali, ua le maua lou totogi o i ai nei, ua le maua au faamanuiaga tau tupe. Rubbish, sao ia le Pakele. Ioe. Tena. So ke le pole po ai le tusitala e fesili po o ai. Ah, po o ai le tusitala e fesili. Ae agai ua i ai se tusitala e fesili ai, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, sou finagalo, o fea o ai tonu lava le igoa o le Vaega Faaupufai lea e te i ai? Ese mai i le HRPP ma le FAST ua uma ona resitala faaletulafono. O le fesili lena sa tatau ona tatala ai ia fesili o le mea nei. Ioe. O le fesili lena sa tatau ona tatala ai le mea lea. O le isi mea, o latou uma ia e 25, e le o se pati. Maua mai. E le o se pati. O lea ua o ese ma lalo o le mea tau o le pati. Lona uiga, ua tutū toatasi, ua taitoatasi lava le tagata ia. O lea sa i i le pati a le FAST. Lea ua o ese le 15 mai le pati. O le a la le igoa? O le palauti, po o le a, po o le faagulauti, a, po o le iputi le igoa o le mea lea e i ai le vaega lea. Leai, tatou talanoa mama lava. Ua malepelepe, ua matalatala, pei o upu o le pese. Ii! E sao le fafafine. Ii! Ka fio lae. O le a le? Lea sa i le pati a le FAST. ua le toe fia lagolago i ai na ala ai na le toe o ni fono, le toe o e lagolago ia fuafuaga uma a le Pati. Tutuli ese loa le toaono, le toaono la lea o le a tatou talanoa ai. Nara. Nara, e te iloa ai le Pati lea i le toaono lea. Sau. Ua vaai lea ua tali mai. O ai? Sau, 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 Nara, Nara. O ai le Pati lea i le toaono lea? Ua vaai le mea ola e ese le poto. Ah, lele ua tali mai Nara. Nara, ioe. Sau, sau kau mai le Pati. Ioe. Se i tatou faauka la i ai. Sau, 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 sau. Ah, le koe kilokilo mai le atunuu ia te oe. Se i tatou faauka la le mea ua i ai le tatou Pati. Ah. Vai, vai, ua kou faalogo mai ia, ia Nara. Sau Nara. Ioe. Mai vaai, lea ua sau, ua sau le mea ola e faaleo mai lona le fiafia. Ona o le mea ua i ai. Lea sa i i le mea tau o le Pati. Fast, faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea ua o ese. O lona uiga, e le o se Pati le mea lea i ai latou nei e toa-15. Ua taitoatasi. Ioe. Lona uiga, o le tamaitai Palemia, na ona ia a. O le Sui Palemia, faapena. Ma isi Minisita ie. Ioe. Fai atu ua aoga le faasoa a le atunuu se i, se i tau toe tatala a tatou mafaufauga. O lenei lava la tatou o sese leaga o lea ua form up ai le Kapeneta i le mea lea. A. O lea ua form up ai le Kapeneta i le vaega lea ua o ese mai ma le mea tau o le Pati, lea la ua tutu i tua o le pa laufala. Ioe, ua le Pati, a ua pa, a ua pa auke le mea lea ua i ai. Leai. E tatou te totoe. Ae fai atu ai foi. Pe a tatou tagofe tatusi ata o mea nei. O lenei ua tau faitutu taitoatasi. Ioe. Ua tuu, ua tatou tuua la le avanoa. E, e, e a foi nei, e fai ai lava le pule toatasi a le tagata ia. Woi a woi lou faaola e, sole ka fiola e lavae le matautia e. Ua la faafefea ona fai nei mea faapenei? A o le tactic. Ah, le upu. Ah, ke ro toeitiiti lava lua aso ua oa le upu. Tactic. Ioe, o ke le taua atu ia outou le faiaoga na ou aoa mai le upu lea. Ah, ou faalogo le olo le laulaufaiva o manatu lelei. Ah, Elvis Mori, si fai atu o laulaufaiva o tama ia, se ai ua leva ona koleni. Ioe, tactic. Tactic uma ia Tuilaepa. Taitai o le Itu Agai. Lea ua mulimuli atu ai loa ma le ma le sa avea ma ah, ma Sui Taitai po o le Sui Palemia i le vaitaimi o le HRPP. Lea, lea. Ioe. Ioe. Mea lea le fai. Taimi o le HRPP pea tatou mafaufau i ai. A avatu e totogi ke Minisita. Ola le tele o faamanuiaga e ke maua. Ioe. E tuu atu faamanuiaga ia te oe. Ina ia taofi ai oe. Loka mai ai oe. Loka mai ai lou loto manao mea. Loka mai ai lou agaga e ke losilosi vale. A lea ua fai. A lea ua tupu i i. A. A lea ua tupu i i le mea lea na fai le one and one. Ia, lea ua tupu. Ioe. Taavale. Alauni. O penifiki. O le aukafiki. O mea uma ngā, o le moefiki. Penifiki uma ngā. Tactic a le HRPP. E faaaoga maugu ngā e loka mai ai oe. Aemaise la oe e ke alu atu i totonu, naga e saofaga lava tiai lau vaai i lou itumalo, tiai le au palota, a ua e nofo, Nara sau e faamatala mai le mea lea, a ua e nofo ma e tilotilo, ua e manao mea, ua sue ai lou tamaoaiga i i. Ioe. Sue ai lou tamaoaiga i i. Ua e manao i fulufulu o lou fatafata ia lala mai luma, pe a tilotilo mai tagata o lou itumalo, ua e tietie atu i le taavale a le Minisita. O oe o le Minisita, oe o le Minisita, oe o le Minisita, le mea lea ua sau. Le a le umi? Fai pe umi, a o le a foi le umi? Fai pe umi. Ioe. Le mea lena lea e tupu nei. Galo le mafutaga ma nai uso. Ioe. Sa momoe faatasi, aai faatasi. Tasi le aluga, tasi le afu. Le mafutaga. Ioe. Ae ua gaugau i tamaoaiga ua folafola. A e sau i a faapea e te fia nofo i i, ia, e tele ia faamanuiaga e te maua. A, e tuu atu le taavale a le Minisita ia te oe, e lua taavale. O le taavale o le palako ma le pikiapu e faaaoga i au asiasiga. A faapea la, ua amata ona pupuga ane le mea, pupuga ane. Ua amata ona tutu mogi o le tino, ua fai mai, oi, a, taimi muamua le olaga, le a keke ai ni taavale se lua i luma o lou fale. O le palako ma le pikiapu. Ioe. O e manatua le itumalo i ngā mea ua e faia. E ave lena palako e vaevae aai ai le itumalo, tulou. Ioe. E faasua i ni popo lena pikiapu e ave e tali ai le itumalo sa paloka oe. Nga. A o le fesili lava ia a Kota, o ai le igoa o le tou pati? I faiga ia faatemokalasi, o se pati e manumalo mai a i le faiga palota o i latou na e taitaia se faigamalo. E sao na tou manumalo mai lalo o le fua a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A o ai la, aua o lea ua tou o ese, o ai la le igoa o si a tatou menti? O ai le menti o si a tatou amio? Saiu, saiu, pai, pai? Po o le kasi mea so saisai? O le oka o le meaai a Tio. Talofa e itumalo. Talofa e ia matou. Ua galo Afia i si ona vao. Ua ai ulu tuanai taisi. Ua e tietie loa le Toyota Prado, Land Cruiser Prado. Galo loa ia te oe le uilipaelo. Ioe. Galo loa ia te oe lou sau le pasi le vaveao e le i taitai. 2 itula e sau ai, 3 itula e sau ai mai le faasiusiuga o Salafai ke sau ai Salelologa. Galo. Ioe. O le malie ia o le mea e lau ai. Ah. Malie ia o le mea lau ai. Malie ia o le kala lea le polokalame tatai ae anapo. Asiata, faapea mai. Taimi foi o moliaga, sao lelei. Ah, kaku faafoi, kaku mafaufau. Taimi o moliaga foi a le Laauli a le Malietoa. Moliaga muamua o i ai le HRPP. O le sui foi a lea o fea, Asau. Lea sa sa suia Laauli a le Malietoa Lopoo. Ah, i le taimi lena. A o lea foi ua toe tupu le mea lea i le Laauli a le Malietoa. A lea foi ua toe oso lava le sui lea o le isi foi sui o Asau. E toe sui ia le Laauli a le Malietoa. E toe ese mai lava le faiga o le mea. Ah. Toso atu e le faipule o Faleata numera 2, lana sui Minisita sa i ai, sau. Leaga sa maua mai camera o le falemai. Ioe. Taimi na ma'i ai ia le toeaina o Lagaai i le falemai. Ia, o Wayne lava sa avea fualaau, faainu lana magesia, faainu lana vaitatafi, faainu le fualaau o le fualaau o le taofi. Ah, ua o fualaau uma na la ua tau i luga o le masini. Fualaau o le taofi ma le fualaau o le fuafua. Ioe, tatafi. Mea la na lea sa faigofie ai na me'i faipule lea. Ona sa lelei na faasolo le fualaau o le taofi, fualaau o le tatafi, ma le fualaau o le puipui, ma le fualaau o le taofiofi. O ia foi nei o le fuafuaina. Ioe. Galo le itumalo, galo le mafutaga ma uso, galo le mafutaga ma le Taitaifono. Outou nei aso uma tou te feiloai. Ioe. Ia, e soia ia. Soia ia. Na pau lava lea o le fesili le fia tali. O ai le igoa o le tou Pati Faaupufai lea tou te taitaia ai le Malo? Pau lava lena o le fesili lea ou te fia, le fia tali faamolemole. Faamolemole le tusitala, le lauia, le galuega faatusitala. Kake o Etelin pe ia. Ma e le ai e le taua e au le fualaau ngā mo iloa. Ioe. Na. Koe fesili atu i le taitai, ia po o le tamaitai Palemia, le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa. Doctor, koe fai atu i ai faamolemole, po o ai le Vaega Faaupufai la e i ai latou. Ioe. Po o ai le latou Vaega Faaupufai la e i ai. A mafai ona fai mai o le HRPP, ae ua lava, ua lava lea ma totoe mo au. Ioe. I salute my head. And I because my left hand. Ioe. Tulaga na. O au e ofo. E ofo. Tumu au i le ofo i le mea ua tulai mai. Aemaise lava sui nei o le motu tele i Salafai. Ese le vavalalata i le taimi na saili ai ala i Malo. O ai? Laauli Malietoa. Sikama o Laauli. Lau whangaringo Laauli pupu. Ah, Laauli ange ngā laku feoai. Ioe. Laauli ange ngā avea le loko koa ku i kokongu. Mai le taimi faatoa oo mai i kogu paeaiga, le matau lea. E sasa le HRPP aua foi o sui tuai. Leai se sui fou o le HRPP, na o sui tuai. Sa mala le HRPP ma ana sui. Ioe. Ae ina ua milomilo faatasi ma Sikama o Laauli, ao i ai molemole koa o le loko, ia sasa mai pei o ni tagipalau le fatu. Ioe. Ia tuma mai pei o le aa le povi, le kākā o uaua malolosi o le tino. Feagai ai, ua fefeke ma ua le toe fefe. Ua aveese le palaai ina ua fefeke i luga. Ae ua galo ai le tagata na faafefekia. Ua galo lo latou uso. Ua afea loa e puapuaga le uso, galo. Talofa e ia Laauli. Talofa e sia tamalii. Ae soia ia. A le i ai. A le i ai ngai tamalii. Lele i ai lau toeaina, le igoa matua, a le Vena. Ioe. Le i ai le tatou taupou. Afioga ia Mulipola Ale. Ma nai tamalii uma o le tatou aiga. Ou te faafetai i faipule nei toalua. Le igoa matua ia Ale Vena Ale ma le faipule o si o matou itumalo i tua i Siumu, Tuuu Anasii Leota. O ni faipule matuai totoa loto. Le uiga o lau tala ou te faafetai i faipule nei. Leaga foi na o laua o tagata o le HRPP, lea na savavali ese mai, omai saofai i le pulega Malo e lagolago gaoioiga uma a le Malo. E le o kāiga i i faapea leaga o lea ua i i le Malo, o lea ua lea latou te run ina le pulega faatonu i le itu lea 15. Leai, a le saofai, le saofai e tusa ai ma le tuualalo a itumalo. Lau tala lea, lau tala lea fai atu. A alu alu le faiga palota o le lumanai, o ou mafaufauga ua ou mimita ai ou mafaufauga analeila. A ua te i lava ua ou tu i luga o ou pungapunga. So lea vai lau pungapunga, ia pe tau puka ai lou lua tau luga le tau luga i vivi o lou faleoo. Ua tou vaai mai le tamai puka lale. Ioe. Ua ou mimita ai ou mafaufauga fai mai. Ka fio la e koe ae manuia mai le tatou faamoemoe i le tausaga fou. Ioe, po o le a lava le taimi o le a fai ai, ae tatou foi mai, ua leai ma ni tagata leaga. Ua leai ma ni tagata leaga. O tagata le 20 lea i i, o tagata pito sili nei na tapisa i totonu o le Palemene mo le faalelei o latou itumalo, le 20 lea i i. E le talanoa lava tama nei ni faaaliga o ni latou atamai ma ni a. Pisa lava o le faaleleia o latou itumalo. A tuai atu latou tupe o le poloketi, e vevesi i totonu o le Palemene o mea na. Ae a toe foi mai le tatou finagalo o le Atua, e toe omai le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, i le latou omai o le a malosi, e, o le manuia lea o Samoa. O le a le toe i ai ni, ni au faalavelave i le taimi e fai ai tonu o le poloketi faapea, ave, faasolo, faasolo, faasolo ia atinae aiga. Ioe. Talofa e si ou tinā ia Maimoaga i Sini, tautolo, le mafuta mai, talofa e. Faafetai le faatasi mai. Ioe, faasolo, faasolo, faasolo. O ou mafaufauga faapea, oi, auoi. Ioe. Ia. Tatou tatalo i le Atua. Tatou tatalo i le Atua. Le kioa a feto'i le mea o le silasila mai le Atua, e leai e le o atoa le moni o le alofa o le mea lea na fai. Talofa e. Ae ka fio lae le taimi e foi mai ai, pe finagalo i ai le Atua. Le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Oka, tatou te manuia uma. Manuia tatou aiga, aiga tatou o le FAST, manuia aiga o le HRPP, Samoa atoa. Ia, atonu e oo i le taimi na ua fai mai ma se pakia o le vaega lea o le saiu saiu paipai. Ia, manuia uma atu ai ma le saiu saiu so saisai. Talofa e i le atunuu. Ioe. Talofa e, o le fesili lea e tatau ona tali. O le tulaga i le po o fea le Pati Faaupufai o lea e i ai tagata ia e vaaia le Malo. A o le a foi